Berikutnya adalah yang kedua. Bagaimana hukum membaca Al-Quran dengan langgam atau irama ajam? Artinya, sigoe-goe umpama baca Quran, kalau di Aceh menurut langgam Aceh. Lagoe di daerah laén lagée memang irama laén. Saboh soe watée peureulée lagée irama keurencong. Huköm baca Quran model nyan. Maka dalam hal tersebut adalah untuk geutanyoe ingin tahu penjelasan baca Quran dengan model nyang lagée nyan rupa adalah geutuan mohon bacaan dan penjelasan akan disampaikan lé Walid dari Pagongan ataupun Walid Marhaban. Kepada Walid dan penjelasan baca Quran menurut hi keurencong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Abu pimpinan dayah nyang lôn muliakan, wali nanggroe nyang lôn muliakan, nyang hadir, juga Bapak Bupati, Ketua DPR, Fakhrul Razi, juga pimpinan-pimpinan PA yang hadir pada saat nyoe nyang lôn muliakan. Istimewa para abu yang hadir dalam saat nyoe nyang lôn muliakan. Insya Allah, bak lôn geujok acara huköm tabaca Quran deungon langgam irama Jawa atau irama keurencong. Jawab, hukumnya membaca Quran dalam langgam ajam adalah haram bila merusak peraturan ataupun kaedah-kaedah yang mesti dijaga dalam membaca Al-Quran, yaitu berupa hak-hak huruf dan hukum-hukum tajwid yang berlaku. B. Irama atau langgam tersebut sudah menjadi ciri khas orang kafir. Ini haram karena bisa menurunkan martabat Al-Quran. Kalau langgam yang telah dipakai lé ureuëng kafé atau lagu yang dipakai lé ureuëng fasek, yang hingga óh tabaca Al-Quran deungon lagu nyan, menurunkan, meruntuhkan martabat kehormatan Al-Quran. Nyan hareuem. Bah di antara laén, di sinoe na pernah tanyong lé Habib, seorang ulama besar Ahlussunnah yang berdomisili di Masinah. Tuanku yang mulia, telah diadakan acara kenegaraan, dihadiri oleh para pejabat senior negara. Acara dibuka dengan membaca Al-Quran dengan langgam lagu Jawa. Lagu-lagu ini tidak masyhur, tidak dikenal, serta tidak dipakai oleh para qari dunia. Langgam-langgam ini kebanyakannya dikembangkan dengan lagu-lagu oleh para sinden Jawa dan oleh para ahli cerita-cerita atau keumpak dalang. Geujawab oleh Habib hafizahullah sambil tersenyum. Peue kheun gobnyan, jika lagu-lagu itu dipakai oleh para penyanyi orang-orang fasik, dan rasa mengurangi makna-makna yang ada di dalam Al-Quran, atau merendahkan Al-Quran, maka hukumnya haram. Karena kaum muslimin harus menghormati Al-Quran, baik itu dari sisi bacaannya, tilawahnya, serta lagunya. Adapun jika tidak demikian, maksudnya tidak merubah makna-makna Al-Quran yang telah disepakati oleh para ahli lughah dan ahli tafsir yang mu'tabarah, dan tidak ada rasa merendahkan Al-Quran, maka itu boleh. Keluar dari khilaf adalah mustahab. Jadi, tarekat ini adalah mengambil pendapat yang lebih berhati-hati. Jadi, di sinoe na saboh hadis. Kon, hana beureumoh lé. Jadi, berarti peue nyang ka neubahas dari pertanyaan dan jawaban Habib Zain bin Samit di Madinah, nyoe keuh lagée nyoe jawaban sementara. Insya Allah, tadeungoe lom nanti meunyoe na laén. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berikutnya, untuk persoalan dan poin yang sama yang akan disampaikan oleh Walid, tentu hal tersebut perlu juga beliau kalon, apakah na perbedaan dengan hana perbedaan ala kadar bacut dan brat. Mohon untuk penjelasan tersebut, warga yang ka lheueh neusampaikan oleh Abu nyang ka lheueh na tanyoe, nyoe lakée kesediaan tambahan daripada Walid. Artinya, Walid Anwar Zahri. Cobalah Walid menambah atau mengiyakan atau mengurangkan sedikit. Walid, silakan yang terhormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yang amat teramat mulia Abu nyang pimpin dayah nyoe sebagai sahibul farah pada uroe nyoe, dan para abu nyang laén nyang berhadir, pimpinan pesantren, dari timah Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe, nyang turut serta beserta tanyoe untuk jak deungoe rakyat geuh dalam rangka muzakarah, dalam rangka membahaskan tentang masalah-masalah keagamaan. Mudah-mudahan satu pakat, saban pendapat, membantu tidak ada beda dan bisa kita, apabila beda dapat kita luruskan kembali. Kepada para menteri, para abu, dan pada para wali, para abu, abuya, ayah, abi, dan wali. Karena lam kawan kamoe nyoe dianggap tokoh-tokoh ulama beda deungon bak gob. Nyoe di Jawa tokoh agama kiai, nyoe di Aceh nam boh. Maka pih teuka manyang. Pertama abuya, di abuya abu, abi, abati, na di sinoe. Keuneuk that, Walid. Nyoe Walid keuneuk that. Nyoe bak surat tentara ramé. Ureueng jaga gawang. Ulôn tuan teupanggil untuk geuyue bak ulôn tuan teuntang lagu membaca Quran deungon irama Acam. Ulôn tuan tulak keucuk masalahnya. Irama adalah lantunan-lantunan. Ajam itu bukan bahasa Arab. Karena di Arab sendiri hana lagu yang khusus untuk Quran, ada. Di beuna di masa Nabi, kiban cara ureuëng baca Quran laén, enggak ada. Enggak ada satu irama tertentu. Hana lagu. Kiban cit warattilil Qur'ana tartila, baca Quran yang benar. Makhraj rot. Idgham, ikhfa, hukum baik sempurna. Dengan suara yang nyaring. Bahkan meulagu wajib. Man lam yataghanna, man lam yataghanna bil Quran falaisa minna. Ureuëng hana meulagu Quran kon musah, kon umat kamoe, di Nabi. Guna seni lah, betul. Nyoe bak seni sini nyoe nyang jeuet masalah. Bak meulagu-lagu nyoe jeuet masalah. Maka oleh pakar-pakar dalam lagu dengan Quran watée disesuaikan. Na lagu dari timbul budaya masing-masing dan tanpa dipaksa dalam membaca Al-Quran. Di Aceh lagu Pasè. Beuklam lagu Pasè sideh. Bak acara. Meunyoe di Pidie lagu Pidie, na lagu. Na seni masing-masing. Di Jawa lagu Jawa. Di Tapanuli lagu Tapanuli, itu menurut budaya masing-masing. Selama mantong dalam menjaga tajwid, menjaga, ya, tidak apa-apa. Hana masalah. Bék gara-gara beungéh keu Jawa, lagu-lagu Jawa nyoe. Ini jam-jam jangan asal politik. Nyoe ureuëng nyoe ureuëng Jawa. Ya kena wakil presiden ureuëng Jawa deungoe. Nyang lé di mah jadi. Ini kenapa? Asai bék mantong lagu nyoe mengubah haraf Quran. Asai bék mantong ureuëng nyoe mengubah aban Quran, aban mat Quran. Oh, lagu Tapanuli silakan, apabila budaya mereka begitu. Hana kalon ureuëng dulu dari mandiri lah. Karena kamoe dari pesantren itu menuntut pelajaran dulu di dayah. Menurut lagu masing-masing. Jangan bunoe. Mana apa masalah? Beungéh nyang ka buka kena sesuai, masa kita sesuai? Ureuëng Aceh hana sesuai ngon ureuëng Batak tu. Lagu laén-laén dak beungéh. Bék keuneuk unsur politik ini masalahnya. Batée itu lagu bukan, bék keuneuk lagu perancang, ya lagu perancang haram. Lagu nyang diba lé ureuëng penyanyi, nyan cit ka hana peugah. Nyoe lagu yang diciptakan oleh masyarakat sendiri, yang tercipta sendiri, lagu Pidie, lagu Pasè. Ya, silakan. Idgham na, ikhfa na, maka terhadap lagu nyoe untuk tamita saboh irama dalam bahasa Rasulullah tidak ada. Hana betul. Padahai nunjok di kenal dengan Rasulullah ada. Cuma karena nyoe musabaqah tilawatil Quran ka gét meurot lagu nyang diba lapan boh lé ahli-ahli ureuëng-ureuëng peugah lagu, nyan tergantung pada di Arab di Timur Tengah misalnya, lagu peue Bayati kata muda nyan lagu tempat nyoe tempat eh itu nyoe. Tetapi untuk saboh lagu untuk tabaca dalam Quran, silakan. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kamu lebih tahu dengan urusan dunia kamu. Masalah lagu tu baru seni. Selama macam menjaga Quran dan bék merobohkan martabat Quran. Bék lagu keroncong dak apa. Tapi lagu budaya masing-masing silakan. Budaya Aceh, silakan budaya Aceh lagu Pasè. Lagu Pidie silakan lagu Pidie. Baik itu berlaku ata musabaqah tadi. Sudah ada. Maka Pak Ulun Pang dan sahabat lagi wali dari Papungan. Apabila meunyoe lagu yang meruntuhkan martabat Quran, lagu yang bisa menghilangkan i'jaz Quran, lagu yang bisa menggadah hukum tajwid, itu tidak dibolehkan. Tapi sama lagu nyoe menurut budaya masing-masing, silakan, hai dan saboh. Bék alam dunia di Aceh nyoe peurugoh suku. Kiban awak Takengon jeuet. Kiban awak Simeulue buet, kira kurang lagi. Kurang ka ada siapa? Bék tu. Peue cit lagu, meurok lagu, dan hana saboh bansa sesuai ngon lagu gobnyan. Masing-masing mengagungkan jabatnya sendiri. Yang penting lagu dia punya, bék suku. Aduh, kan mun ada suku. Oh, meulagu alif lam mim, silakan. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Sampai lagu lagèe tu, gak ada. Gak ada lagu yang warid masa Rasulullah, gak ada. Gak ada lagu yang warid masa Rasulullah, gak ada. Semua bid'ah gitu. Ma bid'ah hasanah. Namanya, kadang meunyoe lagu lagèe Bayati, Bayani, Bayati, hana hawa. Bak ulôn tuan keusimpulan saban lagèe mana, seulama mantong nyak lam Quran, mantong lagu nyoe diitem sikap deungon huköm Quran, huköm tajwid, itu tidak ada masalah. Siapa punya terserah, peue ata Batak, peue ata Batam, peue ata Jawa, ata awak Irian, ata ini. Meunyoe neutanyong nyoe awak Sudan beuet. Neutanyong ureueng Sudan beuet, ureueng itam. Ureueng Sudan, nyoe pernah bak YouTube awak Sudan beuet. Maka hai tu dia tu. Cara yang belakang, cara yang belakang. Tak boleh. Itu menurut seni masing-masing. Maka lôn selama dalam lagu nyoe, mantong nyak lam Quran, man hana meulangku deungon huköm tajwid. Paling panyang dijaga, tidak biasa. Itu tidak ada masalah pada taghani nyoe. Bahkan, ghani ulôn hana taghani dalam Al-Quran, saminan sila tadi. Ulôn hana meulagu baju dalam bahasa Quran. Lagu menurut mereka masing-masing. Hana saboh lagu nyang muayyan dalam syariat. Mesti inoe deh. Meuhabéh-habéh teungku imum tu lagèe lagu ubah. Tapi nyoe lagu keroncong lagèe haba bu lagu, ban keu awak meunari, awak meujoget, nyan juga sama-sama taingkar. Tapi nyoe lagu nyang lahé daripada budaya mereka, bak ulôn tuan hana cocok untuk ingkar. Karena itu budaya mereka. Budaya mereka adalah antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kamu yang tahu tentang dunia kamu. Meunyan meunurot haba ulôn tuan, punya keputusan na bak aku di semua tingkatan wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Selesai disampaikan oleh Wali di Bakungan, lalu adalah syarah dan penjelasan lebih lanjut daripada sama-sama Wali, juga oleh Wali Anwar Zahri. Memang kesimpulan jih gohlom na perbedaan, nyang inti jih adalah bèk teumpat reuloh i'jaz Al-Quran, akibat peutamong dan peutimang lagu, gadôh i'jaz Quran dan gadôh tauqifi Al-Quran. Seulama gohlom jeuet teuteuganggu dan kira-kira keruntuhan derajat dan nilai Al-Quran, lagu-lagu tersebut mantong diizinkan, asai bèk tadeungoe na ureueng kheun nyan kon Quran sang lagoe. Meunyoe ka trok bak tingkat nyan, mungkin satu kekurangan.